Tawagin tatang. Zombie daw, zombie. Galit daw, galit. Parang kumoble yung mayari sa akin. Asim kilig daw, asim kilig. Asim. Ilan daw sila? Si my birthday. Mamaya ako ilang item. Yayo! Hindi naman. Nanay. Ganda ka ba? Akin tatlo. Maganda ka ba? Mayani, isa. Ano yan? Isa. Ano yan? Saka sapatos. Galit na, gigil na, gigil. O, gigil na, gigil. Nalagot kayo. Naku, yun na, naku. Asim kilig naman na dali.